Baby, I'm going to tell you a story about today, okay? Ioi. O le tala o le nei aso, e mai le tuspa ia lea. O le tala e whaatatau se tupu sa whanau I Betele Ema. O lona ingoa, o Yesu. O Yesu, e tele fo'i o na suafa. Ingoa fo'i o ia, o le sili sili ese, o le whaipule, o le atua malosi, o le tama o le whaavavau, o le ali'i o le file mu. Doggy! Lei e se doggy, o le donkey. O le asini. O le tupu le nei sa ti e le asini. Sa ti e o ie se asini. Sa ala langa fia tangata whaiane Osana I le alo ta vita. Ia whaamanu ia ina le ua maliu mai le swafa o le ali'i. Ai peitai, na iai ni tamaloloa mawalolunga sa le malia ia Yesu. E ui lava ina whaalongo ma vaaia venga sa whaia ia. E le I talitonu I lātou. O Yesu, o se tangata e matua alofa I tamaiti, ma tangata umalava. Sa ia whaamalolo ina e umamai. Sa ia whaapupula ina ta waso, sa ia whaasavali ina e uopipili. Na tue tu fo I la salo sa maliu o ia. So se mea lava sa alo ia Yesu, sa folo le tuatele o tangata e fia whaalongolongo I ana unga, ai peitai ua lama pea ia e tangata le ana. Na iu lava na wha sa tau o Yesu, sa maliu foi o ia. Ua tanu o ia. Sa pui le te unga mau e fita Roma. Ai te lo le mena tupu. Au le tolu aso na soso o ai, na watu whawhine asi Yesu. Ai wa te I la ua matala le whaitatoa. Matu mai se a ngelu o whetalai mai, aua le popole. O Yesu, ua toe tu o ia, sa whaeloa tu fo I Yesu I una soo maana uo. O le tala leo le seta. O le tala moni le nā mo le seta. E le ai se la piti, e le ai ni sukalaki, ua na o se tupu sa toe tu mai o ia I le ola e whaavavau. Yay! Whawhetai whaalongolongo tama, mana e story mo le nei aso. Whasoifua, ia manuia le seta. Pepe, usu tā pese lana usu na po. Tā foi tā pese. I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. Yeah. Bye everyone.